Mobil kamu baret-baret, penyok atau udah ada luka, dan belum punya asuransi. Mau bawa ke bengkel, tapi harganya bikin mau pingsan. Tapi tenang aja, sekarang ada mobil Insurtech Plus dari Simas Insurtech. Mobil kamu dapat perbaikan di awal, dan bakal tetap dapat perlindungan asuransi tanpa tambahan premi apapun. Paling betulnya di bengkel abal-abal. Jangan salah, perbaikan langsung di bengkel Tekno yang udah terjamin kualitasnya. Jadi kamu nggak perlu panik lihat harga perbaikan mobil. Karena di mobil Insurtech Plus, selain jaminan lengkap, juga ada free OR di bengkel Tekno.